Ah, tu peux le setter, ça, quand que tu l'ouvres, il apparaît tout de suite sur la caméra. Ou sur la photo. Je peux te le setter. Ah ouais? Moi, Ah, tu peux nager le rafting. Ah ouais? Pas le rafting, mais le rapide. Hein. La dernière fois, la deuxième run, on l'avait nagé. Ah, maintenant, je vois. Ouais. Ah, deuxième run? Ouais, ça va être là. On se par en avant. Hey, on met nos pagaies dans le sens. Yo, t'es mal parti? On fait attention pour pas tomber. C'est bon, ça va. L'idéal, c'est de tenir les vestes. Comme ça, vous avez de la poche. On arrive dans la rapide. On garde notre vitesse. Lui, il fait mèche. Hey! Sorry, man. Ça fait un tourbillon, pas de planche. C'est pas bon. Ok, gars. Comment? C'est une tache d'huile. Ah ouais. Lui, on passe par en dessous, bien plus facile. Ben normal. On va voir la caméra. Moi, je peux pas. À la fin, je suis tout le temps dans le bateau, puis oh, j'ai perdu l'équilibre. T'étais debout, t'as C'était drôle, là. Hein? Les autres, ils nageaient, ils te regardaient. Puis là, c'est plat. On a un P2. Ouais. 1 km et 2 km de plat. Ouais. Un plat 2. On va y aller tranquillement par la plat 2, c'est quand même un peu de courant. Ouais, on a un peu de courant, au moins avec le niveau, là. On va quand même là. J'aurais dû amener ma canne à pêche, on va sortir de la Mais au pont, là, tantôt, c'était pas là où il y avait un pas pire. Non, C'est pas le même pont, hein?